Мин уустук үллэрии диэн остуоруйаны аахтым. Биирдэ баай кыһы ыал тойонугар биэс хааһы аҕалбыт, онуоха биирдэрэ үөрэн эппит: «Чэ, баһыыпата тут, уонна бу уонна бу хаастаргын үллэр» диэбит. Баай киһи сатаан үллэрбэтэх, ол иһин дьадаҥы киһини ыҥырбыт. Тойон ойоҕунуун, икки кыыһыныын, икки уолунуун олорбут эбит. Бары, бары алты эбиттэр. Дьадаҥы киһи тойоҥҥо уонна ойоҕугар биир хааһы биэрэн баран эһиги эмиэ үһүө буоллугут диир. Икки уолаттарга биир хааһы биэрэн баран эһиги эмиэ үһүө буоллугут диир. Икки кыргыттарга биир хааһы биэрэн баран эһиги эмиэ үһүө буоллугут диир. Дьадаҥы киһи бээтигэр икки хааһы ылынан баран биһиги эмиэ үһүө буоллубут диир. Тойон күлэ түстэ. Дьэ киһи да киһи буолаахтыыр эбиккин, кими да баттаабатыҥ, бээҕин да баттаабатыҥ диэтэ. Амелия, оттон ханнык остуоруйаны аахтыҥ? Мин остуоруйам аата Бил уонна Треска оҕочо остуоруйатын аахпытым. Бил баһа урут наһаа улахан, оттон Треска төбөтө кыра. Бил өрүһү туоруоҕун баҕарбытыгар баһан моһуктаата, оттон өрүс дохсун. Бил Трескаҕа эппит: «Эй, Треска, эн төбөн кыра буолаат, сатаан өрүһү туоруугун, доҕоор, бастарбытын атастаһыахха кэбиһиэх». Хата Треска улгум сөбүлэспит. Бил төбөтө кыччаан, өрүһү сатан туоруурга кыахтаммыт.